Ha ya, e Nepal gouelioù leun kwa, ma zo gwelet war an hent Erwan, ma zo cette procession gant dud lakaet deliet deus ar vro kwa. Doare eus gouelioù Mariad e Nepal, kezivant unan bep dervezh deus ar bloaz. Ur seurt bagad. Ya, muzik. O vale gant o kas profoù hag o sonerezh. Merc'hed diskuizket hag livet o fenn. Ah, hag ar mañjenn. Ya, homañ a zo ar vaouez, ar plac'h yaouank ho peus gwelet a-raok aze hag ar vamm-gozh. Ha n'eus diaesamant da vale evel-just peogwir setu goulenn a reomp an oad evel-just hag int-i o deus o deus roet o hini hag penaos ya ar vamm a oa pemp pemp vloaz hag 50 ya. Ar gouel atav. Gouelioù oc'h ober muzik hag an dañsal ya. Ha emañ zo verzañ emañ zo evit penaos an touristed kwa. Aet 'peus lizherennoù leun aze kwa evit ober un anv bennak. Hag ha tout ar merc'hed evel-just o c'hoant evit prenañ evit ar vugale vihan, setu pa vez unan da buan met pa vez paper war da sell an hanter-dervezh. Amañ 'z eus unan. Evit reiñ mounez eo ur pred dezhañ memestra. Ah, merc'hed, merc'hed zo gwisket kaer, ha zo ur sari kwa, brav-kenañ. Hein. Ya, E Frañs zo prenet unan, met n'eus ket kredet lakaat anezhañ hiziv. Ah, ar re-mañ zo merc'hed en o c'halite. Ar re zo merc'hed deus gwelet war bord an dour hag oc'h ober ur staj bennak pe ar re zo evit deskiñ gwerzhañ evit e-kreiz dre ar bed a-bezh. Setu aet on o tiskuizhañ. Hag amañ e Poltreal evit diskouez ar re yaouank, on fait kalz a gomz tre ar re yaouank ar vro-se hiziv hag an ni kwa. Tout en deus un telefon dre zoug. Plij a ra dezho bezañ tennet o poltred dezho kwa hag ar merc'hed a oa laouen-kenañ met goulennet 'm eus ma oa o gouel familh pe nann nann o teskiñ un dra bennak evit ar c'hoñvers. Evel ar brezeier zo taol-liañ eno e-giz amañ. Emañ zo penaos eus ket ankounac'hiet neuze e anv, met bon e Pokhara deus kêr Pokhara on aet war un enezenn vihan fas ar porzh bihan a oa aze hag penaos emañ oa o tigas hag o kas hag o tigas an dud gant e gant e vag vihan. Treizhour. Ya, treizhour, an treizhour, le passage. Hag o klask kaout touristed ivez. Voilà, evel oc'h ar pik ruz, la tika. Lec'h ma deus roet ar rolotenn aet d'ar vugale, unan deus ar mammoù. Brav. Emañ ar peizant quoi. Deus gwelet dija, ya. Ar re-mañ oa 'barzh an atant lec'h ma hon deus drebet aze ho peus gwelet ar mor lâret eo. Bon, moi evit ar poltred. Hag homañ oa o tennañ dour deus ur puñs 'barzh kêr Patan, unan deus ar c'hêrioù kozh hon deus gwelet. Ya, gwelet. Chom a ra traoù Bet eo ar poltred all, ma vez...